Merhaba arkadaşlar, bugün Snail babamın kaldığımız yerden seninki şey miydi? Zaman yolcu yani Mısır'ın zamanı. Şimdi nasıl olayı anlayalım şimdi. Şöyle Mısır bu. Bu zaman yolcu makinesi diyor. Yaşlı aleti kurcalıyor. Bizimki zaman... Şaşırdım. Eyvah. Eyvah gitti. Welcome to Egypt yani Mısır'da gibi bir yer burası. Zaten çoğusu. Tamam yapacağız. Şunu nasıl kapatıyoruz? Yok hocam. Ne oldu? Kabul ediyorsun. Resim yapacağız. Yapamıyorum. Yes. Tamam yaptık. Her şeyi göreceğiz. Bakın burada yıldız var mı ya? Yıldız var. Daha çok yıldız varmış. Ne kadar köy. Bu kadar köy o kadar. Nasıl yıldız var ya? Böyle. Hayır söyle bağırıyor. Başka nerede var? O kadar kolay değil ya. Başka nerede oluyor? Ben görmüyorum şu an. Neyse onu almayalım. Ben akşam ödüyorum neyle ayakını onu da hatırlamıyorum. Şöyle. Bakalım şimdi. Ne yapmayız? Şimdi ne yapacağım? Bunu anlamadım. Çalışma yapıyor. Böyle mi? Şöyle yapalım. Tam şöyle yaptık. Başka yıldız var mı? Bir tane yıldızın bulamamışsın. Nerede acaba ya bu? Bazı yıldız bulamıyor. Onun sebebini anlamadım. Bazı çakal... Tamam. Hayır öyle bir şey yapmayacaktı. Şimdi kaldı. Abi yıkıldık. Şimdi bakalım ne var? Göz var mı? Bunları tabi yapmayacaksın. Bunları açmayacaksın. Sonra çarpıyor bizimki. Yani garip bir şeyler oluyor. Yani ne çarpıyor bizi ya. O ne ya abi? Çocukken nasıl yapıyorum onu hatırlamıyorum. Böyle geçeceğiz. Böyle geçeceğiz. Tamam yaptık artık sorun değil. Şimdi başka yerleriniz var mı? Ben görmüyorum. Yıldız yok. Ha böyle ilave yapmam gerekiyormuş. Ciddiyormuş o yani. Orada geç modu bilmiyorum. Hayır teşekkür ederim istemiyorum. Yani daha önce cin geliyordu. Nasıl uçağa geliyor? Şuna motive ediyor. Mesela orada filmler var. Yer şampiyonu. Basamadım.
Bence şu. Şaka yaptım o arada. Şaka yaptım o arada. Çok zaten videomu çok beğendim. Fare bunun elma kokacak şimdi. Ben çok korkmuşum. Ya canım önce zaten. Bence neydi ya şuydu. Yani yine yılda yapmakla uğraşmayacağım. Ya, yıldız var mı ya? Yıldız görmüyorum ben. Yıldız nerede? Ha şurada yıldız var gördüm. Başka nerede var? Şurada yok. Hayır şurada yokmuş. Tamam yok yıldız demek ki. Yerler bize gösteriyor. Yerler bundan fazla zor yani. Biraz başlardan çıkacak şimdi. Burada şimdi güzel yapamıyorum. Burada yıldız gördüm. Bu kadar şöyle bir olmuyor. Burada başka nerede var? Heykelin söyleyeyim başka ülkeler çıkıyor onun enteresan bir şey. Ben şaka olsun diye yapmıştım. Öyle şaka olsun diye yaptım. Gözü vurdum böyle. Böyle çıkıyoruz. Bir şeyler yapacağım. Yaptık böyle mi? Enteresan. Abone olmayı gördüm. Hadi orada bir ses çıktı ya sanki. Abi ilerleyelim. İlerleyelim. Hadi ilerleyelim. Ne yaşadım ya? Yaptık. Zekalarım ben var. Başkası çok galiba. Bayağı nerede olduğu belli değil. Hadi bakalım. Aldım. Ne bir tanesi daha boğmadık gene ya. Şöyle döneceğiz şimdi. Böyle şu süre bitince kilo oluyor arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ay yapamadık.
de böyle nasıl olur? Öyle bazen söyletince kilo olacak. Şu an ben bir şey yapmadım. Dur. Ne var gözü lan? Bir daha şöyle çözüm. Tekrar vurdum sadece. Şey ya. Biz önemli değil bizim için. Güzel bir dizi oldu. İyiydi bu demiş. Böyle bir şeyler var. Öyle. Burada yudum şöyle yaparsam bir şey çıkmıyor. Neyse görmezden biliyorum. Arabanızdan görüyor mu? Ne en kötü bilmem. Hadi ikimizi de. Teyzesi abi. Tam böyle bitirdim. Hoşuma gidiyor. Ay çok zekiymişim. Onu da kontrol edeceğiz aynı zamanda. Şu altındaki yansımama da mı yani? Yansımam da canlı bu arada, çok saçma oldu. Artık onu alttan gördüm. Şurada yediz var, çok iyi gördüm. Dönüşümsüz. Bir tane bir şey buldum. Yazmam canım, bir de o böyle saçma. Ya böyle yapacağız. Ya.
Yaptım. Ya atmam da canım, o biraz saçmamış zaten. Yani karakter çok canlı oluyor. Neyse karakter bu zaten bizim karakter. O çok seviyorum. Dehaçı yok. Cim. Tam şeyler buldum. Şey yapacağız. Neyse. Yaş mı yaptık? Ha şunu kullanacağız. Hızlı yemişim. Tam bu oldu hızlı. Fazla neydi ya onu bilmiyorum. Sıkışıyorum güzel şey. Heykel diyorsun şu ruhumuzdan ruh nerede çıktı? Saçma sapan şeyler. Bir parça bulduk. Gene parça bulduk. Aslında parça bulama yapılmış gibi yapılmış. Kocam yedim. Açıkçası görmek de zor aslında. Boş ver. Yedi almayayım. Boş ver ya. Güzel şaka olsun yapmıştım. Onu değiştirdim. Sürdüm. Bu düğümü değiştirmek için şey yapacağız yani. Bakın hadi. Öyle bir cici mezunu. Bunu buluyoruz. Son 7 hızlı olmadım yani. Tamam 3 hızlı bitirdim. Oluyor. Doğrusun ötürü olarak. Şöyle yapalım, böyle bunu kalkıyoruz. Tabi denemek istemiyorum yani ölmüş şekilde. Ya dokunmatik ağrıyor. Bir de böyle yapacağız. Ben söyleyeyim. Tamam bu sefer şaka yapmayacağım. Ne oluyor? Ha. Kaç bölüm kaldı onu bilmiyorum. Tamam şöyle. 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 Aldık. Sonuna geldik. Neden çağırdı ben o saçma konuşuyorum. Sen buldum. Uğraşmayayım bunlara. Ne yapayım? Ne oldu bize ya? Ne oldu ya?
Ne bizi ya? Kendime izin yaşıyor. Kendimize bir şey oluyor. Buradan geçince ne oluyor onu ben gittim. Ya buradan geçiyorum. Şimdi gene ezdim ya. Bana öyle mi anlayacağım? Ezdim mantığıyım. Bana bu oyunu biraz ne oldu bize ya abi ya? Ne oldu kayıtlarımız abi? Ay dur. Unuttum ya. Sangoz'a enteresan Sangoz'a benzeyen bir şey. Tasarım ya Sangoz'a benziyor ama ne bu? Ne olduğunu anlamadım. Ne bu? Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Tabii kendimi şöyle ezdik. Alalım onu bir. Şöyle ezdik. Böyle hani onu şöyle bir parça buldum. Şurada ne vardı? Böyle bu enteresan böyle. Böyle saklım diyeyim. Tekrar abi. Bir aklıma hesaplamam geliyor. Şöyle mi? Oldu. Sonra normal halimize döndük. Şimdi ne oldu anlamadım. Neydi üstümüzü anlamadım. Yani. Neye benzediğini de bilmiyorum. Neye benzediğini o da ayrıca. Tamam. Tabii şöyle yapacağız. Bir şey yapıyor artık anladık. Tamam bence şöyle fırlayacağız. Sepete yemeyiz ama. Neyse şakasını da fırlattım. Ben kaçıncı söyleyeceğim şu an 18. Bitmek üzere galiba bilmiyorum ama. Bu video sığar mı yani böyle. Ya, o ekran hacı ayrıydı. Şu an kullandığım GB renkli bir ekran hacı kullanıyorum. Özellikle bozulmuştu bu. Düzeltmişler. Yani söylemeyi bilmiyorum. Peki. Ne yapamıyorum? Bu şöyle. Çıkardım bile. Niye geçiyor? Burada sonuçta ben bunu geçemiyorum. Geçemiyor bu mesela. Buna etkisi veremiyorum. Okey buna hiçbir şey yapamıyorum. Haberin için görüyorsunuz. Bob yazıyor. Benim kayıt yazıyor. Öyle güzel. Exit'e gidiyormuşum. Ben Exit'i görmedim bu arada. Orayı anlamadım ki ne yapacağımızı.
Kartal bitti mi? Gibi. Pam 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 pam. Geçtik bu bölümde. İlaçlarını içeyim. Arkadaşlar şimdi bu episodu da bitirdik. Bakalım saniye. Öyle sağda. Tamam bölüm bitti. Bu uzaylı. Bu da uzaylıyla ayakkabı bölümü herhalde. Öyle bir şey hatırlıyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.